Sur le Vega, c'était écrit en rouge toute la description, tous les caractères du sanskrit. Il me les épelait mot à mot. Il ne devait pas savoir lire très bien. Les enluminures étaient belles. Le Wandor oiseau, il crachait des flammes. Ses ailes verts et bleues déployées sur 2 grandes pages, toute la hauteur. L'oiseau fantastique. Je vous apprendrai le sanskrit, Blanc-bec. Ça sera beaucoup plus commode. Vous pouvez le dire, M. Sosten. Il me traduisait au fur et à mesure. C'était assez fignolé, les convulsions que je devais faire, et de toute première importance. Il insistait pour cela. Il fallait que je me rende aimable, et puis suppliant, et puis voluptueux. En avant la baguette, il s'amenait par le couloir en catimini, Wandor soi-disant, sur la pointe des ailes, à croupeton, sournois, pour l'effet, enroulé dans la carpette. Il devait me surprendre. Je faisais « Ah, ah, ah !» La surprise! Je déclenchais l'orage aussitôt, toute la cadence, plein les barreaux, sur le sommier, sur la chaise. Et le voilà qui s'emporte, s'élance, se déploie tout autour des lits, que c'est des diables en personne, tout à fait comme sur les gravures. Il me grimace, on se fait vis-à-vis. C'est trop marrant, je pouffe. Autant, il prend les crosses, faut tout recommencer. C'est ma faute. Il repart dans le couloir. Ce coup-ci, il prend un élan, une détente terrible. Il s'enlève d'un coup d'aile, il franchit les lits. Il retombe, broum! Un plomb sur le dos. Quel boucan! Lui qui est pas si lourd, toute la crèche tressaute. Il hurle de douleur, il râle. Il s'est fait trop mal, je crois, qu'il s'est cassé les reins. Ah, qu'il me fait! Je l'ai, Ferdinand, je le tiens. Il exulte. Tu l'as quoi? Je le sens. Il se convulse, révulse au tapis, il saccade des bras, des jambes. Son ventre poilu, tout en tremblote, creux, et puis gros, et puis gonflé. Il soupire. Une outre, un bignou, puis ça le reprend. Je l'ai. C'est une crise. Je le sens. Il bave, il écume, il grogne, il aboie, un chien, puis il geint encore. Je le tiens, Ferdinand. Et des efforts, une lutte terrible, comme buté là contre lui-même, arc-bouté à bras-le-corps, une contorsion surhumaine. Au milieu de la pièce, comme s'il étreignait un géant. C'est formidable. Je le tiens. Il me crie, il drague. C'est effrayant. Vas-y, je l'encourage. Couche-toi dans le lit, je lui conseille. Il me semble que ce sera plus commode pour la lutte atroce. Couche-toi donc. Non, con, qu'il me répond, c'est Goa. Alors, Rouge excédé, furieux comme ça, tout luttant à la mort, à bras-le-corps autour de lui-même. Goa, ça, c'est de la surprise. C'est pas lui qu'on attendait, pas lui qu'on avait invoqué, Goa, le grand féroce. C'était une maldonne formidable. Je comprenais son ébahissement, sa fureur redoublée. C'est le Wandor qu'on attendait. Wandor diable oiseau, pas Goa. C'était pas la même chose. Goa, on l'avait attendu à l'autre contorsion. C'est lui maintenant qui s'amenait, qu'on n'attendait plus. Le coup félon, le fin fumier. Et alors féroce dans les prises, à vous rompre les os. Je voyais bien ces étreintes tragiques. Je te dis que c'est lui, Goa, qu'il me hurlait comme ça dans la lutte, en ébullition contre le monstre, qu'il se trouvait reculbuté par terre, roulant au tapis, bavant, malade à mourir, poussant des « Ah! Ah! » Voilà comme c'était. Je contemplais baba d'épouvante. Je pouvais pas l'aider, c'était la lutte avec la forme, le corps symbolique. Rien à faire. Ça, de la troisième puissance, qu'il me bégaye parmi la bave.
Je l'ai partout, je l'ai partout. Il me rentre, Ferdinand, il me rentre. » C'était horrible de convulsions, de furie mystique au tapis, comme il se révulsait contre lui-même en pleine étreinte à Goa. « Il me rentre, il me rentre. » Non, il râlait au tapis comme un chien, rompu, fourbu, roué à mort. Il pâmait dans les douleurs, tout nu, là, gisant. « Il est lourd, Ferdinand, il est lourd. » Voilà ce qu'il se plaignait. Goa était dessus en mystique, l'écrasait d'un poids horrible. Je voulais qu'il se relève. J'avais beau lui donner la main, tirer dessus. Oh, oui, tentez plus. Il était trop lourd, soi-disant, écrasé comme ça, sous le démon. Ah bien, merde, te voilà jolie. Demeure pas, idiot, qu'il m'insulte. Il étranglait de colère, et puis des hoquets. Merde, je pouvais rire, bidonne. J'en brame, hi-ha, hi-ha, comme un âne. Je peux plus m'arrêter. Il faisait bien, lui, là, tout pantelant. Le ventre en l'air, à poil, poil rouge. Oh là là, mon Dieu, quelle séance! Il pouvait plus du tout bouger, écrasé du fameux fardeau. Clac, moi je vais me coucher, que je lui annonce.